Cura ch'il tschiel sestgirainta ed ils neivels èn pronts per lascher plover, è quei il mument il pli ideal per scuntrar in super bioerox. Egn chi sorta dalla sia tanga zuppada sot laigna e figlia. Sally Salamandra Salamandra Linnaeus. El veiva aint il chagliom dasper uals, pultans e territoris da palè sot 2000 meters sur mar. Quest bioerox ho ina cumparsa fitg eleganta. El ho ina verneisch neira chi tarligia perfetg, cun tatgs unics, mellens e betg cupchibels. Ea, la sia pel è la sia fermezza. Il amfibi preschainta cun luschezza la sia pussanza als animals da rapina. Malgrò ch'el è spualetg uschinigia e veiva per sesez. Sainza violenza, ma simplamaing cun las sias calocs, scatscha'l tots. Cun las dus glondas chi sa cattan davos la tutona producescha el ün liquid penetrant chi toffa e pezcha. Il liquid vegn secretò cuntinuadamaing per far tarliger e per tegner crumida la pel. Nin il maglia, dantant ch'el sa nutrescha d'invertebros, verms da plievgia, molluscs, insects e melapecs. Album da famiglia. Ils ovs sa sviluppan en il corp da la mamma. Pli tard parturescha ella en il curs d'aua passa 20 larvas gia autonomas che n'abandunan ils emprims mais mai l'aual. L'olm è in parent dal salamander ch'el n'inscuntra mai, pertge che l'olm viva mo en la stgiraglia da las auas en grottas. Il salamander gigant giapunais è il pli grond exemplar da la famiglia dals salamanders. El vegn fin 1,4 meters lung. Legendas veglias din ch'il salamander haja la forza da dominar il fieu. Quai n'è betg vair. Il contrari, el dovra l'aua e zonas umidas per viver. Carl Nilsson Linnaeus, il perscrutader da la natira svedaisa, ha scuvert el il 1758 ed ha dà il num Salamandra salamandra Linnaeus. Las larvas chi la femna parturescha direct ainten pitschens uals cun bler oxigen èn betg anc bunas da sa defender dils animals da rapina. Ma schi reussescha ad ellas da surveiver ils emprems mecs da lur veta e da far tras la metamorfosa. Allora han els obtigni lur plaz aint il mond dils superbioerox. La metamorfosa è ina midada gigantica, chi po cuzzar treis enfin en tschintg mecs. Ils pitschens salamanders vegnan pir or da lava, cura che las brantschas èn svaneidas. Cura ch'els entscheivan a respirar aria, sviluppeschan ils tatgs unics, mellens e betg cupgibels en in temp da record da diesch uras. Curriculum vitae da Sally, Tissi, secretescha in liquid urticlant da las glondas paratoidas che n'è betg toxic per l'uman, ins stuess però evitar il contact. El è in amfibi che fa part da la famiglia da las piutschas, amfibis che han mantegnì la cua suenter la metamorfosa. Lunghezza fin tranter 20 e 25 centimeters, pais 50 fin 120 grams. Segns caracteristics, quatter dets dals pes davant e tschintg davos. Aspectativa da vita 20 onns fin 40 en fermanza. Il salamander, chi tocha ter la classa dils vertebros, numnos amfibis, che chi vot decr veta dobla, ho damai ina lunga veta, sch'ins considerescha il fatg ch'ils pitschens vivan ainten lava. Il punct debel dil superbioerox è il carstgaun. Lez s-chaffescha savens cundiziuns inadequatas, cun midar, tschuffergner u disfar il seis spazi da viver. El veiva aint la nossa vischinanza. Da de e da notg ans gida a mantegner veiva la pi gronda ricezza da quest planet, la biodiversitad. Super Bio Hero, salvader da la biodiversitad, da vegl ennà.